Ke kwenye ividiyo yethu masike sibone ke uba ungakwazi na uqhubekeka ngokusombulula ingxaki apho u-expanda khona. So sino-10x squared umdibanise no-12x uze umdibanise no-20. So yonke loo nto ke ibe ngaphezu ko-x to the power 3 minus 8. So eyona nto yokuqala oyenzayo xa usombulula izinto ezisabulolu hlobo, wenza ngolu hlobo uba ujonga uba i-numerator ine-lower degree kanjengoba ino-10x squared kune-denominator eno-x squared. Uzoqaphela ke uba umahluko ulapho kwezi. Uyabona ke aba ngu-10x squared, so yi-second degree, ze le ibe ngu-x to the power 3, so ithetha ukuthi yi-third degree. So ithetha ukuthi le ingaphezulu ke ikwi-lower degree xa uyithelekisa nale ingaphantsi. So intle ke ngolu hlobo. So into esizama uyenza ke kuba siyidecompose okanye siyenze ncinci, siyiqhephule ibe ngamacebo ukwenzela uba sizoyibona uba izathatha isibeke phi na. So ungasebenzisa ke ezi degree zakho uzilungise ke uzenze ii-components okanye amaceba esisombululo sakho. Kodwa masike sizame ke sibone uba singayibeka njani na. So ithetha ukuthini ke le nto? Ithetha ukuthi ke le nto fanele uhlale ucinge xa ufaka u-x, xa ufaka u-x izobangela ibe ngu-0. So ufake ucinge uba leliphi inani endinolonyusa ngo-3 ndisuse u-8 kuphume u-0. So uzoqaphela ukuba eli nani izawuba ngu-2 kuba kaloku u-2 to the power 3 uze ususe u-8 izawuba ngu-0. So yiloo nto kumele ufanele uyenze. So u-2 is a 0 okanye ungatsho ngolu hlobo, okanye u-2 wenza le nto ibe ngu-0. So ithetha ukuthi u-x minus 2. So ingayibhala le nto ngolu hlobo loba ngu-10x squared plus 12x plus 20, ize yonke loo nto ibe ngaphezu ko-x minus 2, ize loo nto iphindaphindane nenye into esingayaziyo uba yintoni. So into endizama uyicacisa kuba kutheni le nto ibalulekile okanye ke isenza umdla kuthi thina bantu ababalayo. So ithetha ukuthi xa u-2 eba ngu-0, ithetha ukuthi naphaa u-2 asinokwazi umfaka, kuba kaloku xa sifaka u-2 phana kuza kwenzeka ntoni? Izawuba ngu-0, ize u-0 aphindaphinde nomnye u-0, ize loo nto ibe undefined okanye ke ingakwazi ukuchazeka ke ngelasemzini. So ithetha ukuthini ke le nto ke? Ithetha ukuthi wena ungadlula njani okanye ke kumqathango okanye kwistephu esilandelayo? Ithetha ukuthi ungayidecompose, ungayenza ncinci ke okanye ungayisusa ngojonga uba laa nto ngubani na. So singayenza njani ke loo nto? Singayenza ke loo nto nge-long division okanye ke ngohlulahlulo olude. So sayibhala ke sibone uba izasibeka phi na. So no-x minus 2 uya kangaphi na ku-x to the power 3? So ithetha ukuthi laa nto sizawubhala, sowushiya ke ispace kwenzela uba sibhale i-degree yesibini. Uzukhumbula uba lo x minus 2 ke simthatha kulaa nto yoba u-x kaloku akanokwazi uba ngu-0, so loo nto iye isinike ngoku x minus 2 sesimfake u-x kwi-division yethu. So x minus 2 uya kangaphi okanye u-x uya ngaphi ku-x to the power 3? Ngoba kaloku ujonge kwi-highest degree, so uya ka-x squared. So sayibeka phaa phezulu. So x squared uphindaphinda ngo-x minus 2, so uzoyibona le izawuba ngu-x to the power 3. U-x squared umphindaphinde ngo-minus 2 iza ngu-minus 2 x squared. Uze ke ngoku ususe izinto zakho okanye uthabathe, subtracte. So ithetha ukuthi ezi zimbini zizosuka, sishiyeke no-2x squared minus 8. So u-x minus 2 uya kangaphi ku-2x squared minus 8? So u-x uya kangaphi ku-2x squared? Uya ka-2x. So uthi plus 2x, sifumane u-2x squared. So u-2x minus 2. Uphindaphinda nomnye u-minus 2, izawuba ngu-minus 4x, uze wandule ke ngokuthabatha izinto zakho. So uzofumana apha ekuqaleni u-4x minus 8, kuba u-x uya kangaphi ku-4x? Uya kayi-4. U-4 umphindaphinde ngo-4x minus 2, izawuba ngu-4x minus 8. Uze ukhumbule ukuba akukho remainder, so ithetha ukuthi u-x minus 2 uyiyo ifactor ka-x to the power 3. So ithetha loo nto ke nalapha uzokwenza ngolo hlobo. So uyabona uba umane usehla, so ziyashiyashiyana, umane usehla ude uyofika ezantsi. So ke ngoku singayithatha ke ngoku le nto, sibhale ingxaki yethu yokuqala ngokuba singayibhala ke ngokuba ndizama, okay, mandiyibhale apha phantsi apha. So nditshintshe umbala ke, so izawuba ngu-10x to the power 2, andike ijongo, plus 12x plus 20. So ize yonke loo nto ke ibe ngaphezu ko-x minus 2, kuba kaloku sesayitshintsha, uphindaphindwe ngo-x squared plus 2x plus 4. So yonke le nto siyenzileyo yile ndawo kuphela qha, ngu-x squared plus 2x plus 4. So ithetha ukuthi singayenza ke into yoba siyohlule ngobubanzi le nto. So le nto izawuthetha ukuthi uzukhumbule kaloku uba le ndawo yeyona ndawo ibalulekileyo, kuba kaloku le nto besiza kule video yokuqala kukuba sibhale i-constant ethile ze ibe ngaphezu kwe-denominator engu-x minus 2, ze sidibanise loo nto. Uzayibona ke inomahluko ke kunale besiyenze kuqala. Lena sayidibanisa no-b ephindaphindwe no-x plus c, ze loo nto ibe ngu-x squared plus 2x plus 4. Ungazibuza ukuba kutheni le nto usenza njalo. So ujonga ii-degree ze-denominator. So uzayibona ke le uba yi-first degree ye-denominator yakho ayifani neyiphi nale engu-x squared. So ithetha ukuthi kukho u-1 phaa phambi ko-x, okanye ke le nto ithetha ukuthi apha i-degree ngu-2, kuba kaloku ngu-x to the power 2. So ithetha ukuthi lena izawuba kwi-numerator izawuba ngu-1, sesiyidibanise ne-constant ethile. So ithetha ukuthi sawufumana u-bx plus c, okanye u-bx wakho umdibanise no-c wakho. Kodwa ke sayibona ke ngokuya sisehla uba izosiphumela nantoni na. Akho asikho isidingo wena soba uzikhathaze okwangoku. So ungayenza ke ngee-quadratics okanye ke ngalaa nto ubuyifundile ngelaa xesha ubukwamabanzi aphantsi. Ungabona uba uzophuma nale nto oyifunayo, okanye ke ungayifactorize, kuba kaloku uzukhumbule uba i-maths ungayenza ngeendlela ezininzi. Uba uyafuna ungayifactoriza uze ke ngolo hlobo ukhangele oo-A, B no-C bakho, kanjengoba besenzile kwividiyo edlulile. So into esizawuyenza ngokuba sidibanise ezi zinto ezimbini, mandike ndibhale. So sizawuba no-10x to the power 2 umdibanise no-12x umdibanise no-20, ze yonke loo nto ibe ngaphezu ko-x minus 2, uphindaphinde ngo-x squared, uphinde ngo-2x, uphinde ngo-4. So ithetha ukuthi ke le nto singafumana i-common denominator engu-x minus 2 ephindaphindwe ngo-x squared plus 2x plus 4. So ngaphezulu saba nantoni? Ngaphezulu saba no-a ophindaphindwe nale ingekho phantsi kwe-a, so ngu-x squared plus 2x plus 4, uze loo nto uyidibanise no-bx plus c, ze loo nto iphindaphindwe nengekho phantsi kwayo engu-x minus 2. So ii-denominator zethu ziyafana, so ithetha ukuthi singakwazi ke ngoku ukwenza equal ii-numerator zethu ngolaa hlobo bendikufunze ngalo kwividiyo edlulileyo. So saba no-10x to the power 2 siyidibanise no-12. X simdibanise no-20, ze yonke loo nto ilingane no-a ophindaphindwe no-x squared plus 2x plus 4 plus bx plus c, ze yonke loo nto siyiphindaphinde ngo-x minus 2. Ungayibona ke le nto ingathi yinto enzima kakhulu, kodwa ke wena ungazama ke uyenza ngohlobo apho uzawuthi uthathe elakho ixesha kwenzela uba uqonde yonke imigaqo esizayilandela. So masike sikhethe ke i-value ka-x okanye ke inani apho xa u-x sizofumana u-0 endaweni ethile. So siyacinga ke ngokuba sizofaka eyiphi i-value ka-x enothi isuse mhlawumbi u-a okanye u-b okanye u-c. Xa sinofaka u-x ngo-2, le nto yonke izawuba ngu-0 ngapha ngasekunene. So masike sifake u-x abe ngu-equal to 2. So ithetha ukuthi ke ngoku sizoba no-10x squared, soba no-10 ophindaphindwe ngo-4 odityaniswe no-24, kuba kaloku 12 times 2 udityaniswe no-20, ze yonke loo nto ilingane no-a ophindaphindwe no-x squared ongu-4 umdibanise no-4 umdibanise nomnye u-4. So yonke ke le nto uzokhumbula kaloku uba izawuba ngu-0, kuba kaloku besikhetha u-x uba bengu-2 ukwenzela loo nto. So ngu-10 times 4 ibe ngu-40, umdibanise no-24 ibe uno-44 ibe ngu-84, ze ngapha ube no-12a. So uzofumana u-a ongu-7. Uzobona ke uba sinoko sihlabela mgama. So masike sibone ke uba xa sinophinde sikhethe enye i-value yethu kwenzela uba u-b wethu okanye u-c wethu anyamalale, kwenzela uba sizokwazi usolva zona. So masike ndizame omnye umbala ongathi uqhamile. Xa sinoba no-x olingana no-0, so eli cala lingapha izawuba ngu-0 lonke, so sibe no-20 olingana no-a olingana no-7 times 4, uze udibanise yonke loo nto u-bx, kuba uzonyamalala kuba kaloku ngu-0 wethu u-x, so ushiyeke no-c, uze u-0 minus 2 uzokhumbula uba ngu-minus 2. Sehle ke kancinci, so saba no-20 olingana no-28, ze sisuse u-minus 2c, so izawuba ngu-minus 8 olingana no-minus 2c, so u-c wethu ulingana no-4. Sesibugqiba ke, ungadikwa noko. Masike siphinde sibhale ke i-equation yethu, sizoyibona yonke into ethu phambi kwethu. So ngoku into esinayo ngu-10x to the power 2 udibanise no-12x udibanise no-20 ulingana no-7 times 7 times x squared umdibanise no-2x udibanise no-4, uze udibanise ke yonke loo nto u-bx plus 4, so izawuba ngu-x minus 2. So sinaye ngoku bani x no b, so ithetha ukuthi singafaka ke ngoku noba leliphi inani apho u-4 engazunyamalala khona. So xa sinofaka u-1 ku-x wethu, so apha sizoba no-10 odibanise no-12 udibanise no-20 olingana no-7 ibe ngu-7 umdibanise no-b umdibanise no-4 uze umdibanise no-minus, phindaphinde ndizama ukutsho ngo-minus 1. So sino-22, sino-42 olingana no-49, ususe u-b ususe u-4, ewe. So ndizama ubona uba ke uba asenzanga mpazamo na. So saba no-42 olingana no-45 minus b. So ithetha ukuthi loo nto u-b wethu uzaba ngu-minus 3. So ithetha ukuthi u-b, uqobo luka-b izaba ngu-3 xa ohlola omabini amacala wakho ngo-minus 1. So ingxaki yethu yokuqala ke uzabona uba u-b olingana no-3 ze u-c alingane no-4, u-a yena alingane no-7. So i-partial expression, i-partial fraction expansion izaba ngu-7 ongaphezu ko-x minus 2 umdibanise no-x squared plus 4 ongaphezu ko-x squared plus 2x plus 4. Uzawubona ke uba ibinde nyhani ke le esigqiboyibala, kodwa ke ndingacebisa mna uba uzame uthini, uzame umane uzilolonga ngokwakho, uzawuthi uyibone uba ikubeka phi.